Bueno, como el paciente está durmiendo, vamos a mirar a ver qué le voy a hacer. Vamos a parar. Vamos a parar. Papi, ¿usted está dormido? ¿Por qué? No quiero llamar. Si se está roncando. Sí, pero sí, ¿no? ¿Cómo? Ya vuelvo en unos minutos, ¿ok? Bueno, chicos y chicas, ya comenzamos el video, ya. Vamos a llenarle a mi papá unas cosas que van a hacer, mira. Bueno, pero tenemos que volver a hacerlo. Démoslo a hacerlo. Bueno, comenzamos. Miren, está bien calientes porque antes cuando estaban fríos, pero ya son tibios. Son monedita. Eso sí está caliente. ¡Ay! Se me cayó. Acá tengo el aparato. Mirad. ¡Guapa! Por ejemplo, aquí llevamos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Entonces cojamos el 12, el 13, 14, 15. Cojamos el 15, el 14, el... ¡Ah! Se cayó. ¿Cuál es? Me avisan en YouTube, en la... Miren, vamos a la montaña. Me avisan cuál es el segundo y el tercero. Ay. Mírenlos. Ay. Bueno, este es mi papá, miren. Ya completamos todo, miren. Les voy a cantar una canción, ¿ok? Les voy a mandar una carta al viento para contar que estoy contento. Les voy a mandar una carta al viento para contar
En una cometa la po Amanda. El para que vienen tus y bondad. Le voy a pintar en el sobre con garapa. Gento, gento. Estoy contento, gento. Gento, gento. Le voy a mandar una cosa para que se escribe. Y para que vayan sonriendo. Gento, gento. Estoy contento, gento. Gento. Bueno, ya cantamos la canción y estamos ya llenando. Ay, también les voy a cantar otra. Un tripecito está enamorado de una linda abuelita que viste de colorado y bailate, Angelita. Un tripecito está enamorado de una linda abuelita que viste de colorado. Bailate, Angelita. Y cuando lo vi de paseo, se arrimaron un poquito para que me vayan los arranca Santa copia, para que cante bien bonito. Tripecito, tripecito, mis andas arrimados. Ven unas noches de esta linda, yo te voy a vacilar. Triplecito, triplecito, déjame determinar. Mejor cante, uy, mejor cante bien bonito, mejor cante arrimado. Una noche de esta linda, yo te voy a vacilar. Bueno chicos, vamos a seguir. Bueno, bueno, tienen que adivinar mi nombre. Suscríbanse abajito y una la campanita y suscríbanse. Y por favor poner likes y me avisan cuál es la canción que te canté. Tienen que adivinar cómo me llamo yo. Tienen que ver y te voy a avisar en el otro video. Se va a hacer en la finca de mi tía con mi mamita porque la pegaron del ojo. Ahí se me olvidó dónde está esa. Ah, la cogí. Ay, mire. Ay, acá falta una. Bien. Bueno, tienen que adivinar esa canción. Hasta ahí tienen que adivinarlo. Bueno, ya no tenemos que hacer unas cositas, pues. Bueno, vamos a ver esto acá. ¡Ay! Me está cayendo. ¿Qué tal? Mira, estamos llenando. ¡Oh no! Nos cayó chicos y chicas. ¿Ahora qué haremos? Vamos a hacer. Digan, no. Me avisan si quieres que no lo organicen. Me avisan en el video. Si quieres. No lo organizo, lo dejo así como se cayó. Uno les queda diferente. Uno ya está roncando.
me lo responde. Que le das. ¿En serio te está rascando? Estoy haciendo mal la mano. No quiero ver. No, no. El dinosaurio. No hay que ponerlo. No poner ahí. Pa, usted no tiene grano. Lo que le pica son picaduras. Bueno, adiós chicos y chicas. Espero que les guste el video. Y el otro día vamos a jugar en casa y en visita. Adiós.